July 12 ya, 2020 ni, chyoi pra ai laban nhtoi hta Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, hpawng hpaw mungga kadun mi hpe hti mayu ai. 105 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 3. 105 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 3. Yehowa a chyeju hpe shakawn mu, shi a amying ningsang hpe shaga mu, shi a amu bungli amyu baw ni hpe tsun dan mu. Shi hpe mahkawn mu, shi hpe manoi mu, shi a mauhpa amu nlang hte hpe hkai dan mu. Shi a chyoi pra ai amying hta kabu gara awng gumrawng nga mu, Yehowa hpe tam ai ni a myit masin kabu nga mu ga law. Akyu hpyi la ga. Tsaw htum ai Karai Kasang Wa e, san seng chyoi pra ai laban nhtoi hta, nang Wa hpe nawku daw jau na matu, nang Wa san da ya ai nawku Htingnu hte Facebook ntsa hku nna, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, jin jin rai nga saga ai re majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ai. Bat mi hte bat mi, nang Wa hpe nawku daw jau ai lamang ni hpe matut manoi galaw lu nga ai majaw mung, nang Wa chyeju hpe ja ja shakawn nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, nang Wa chyeju san san a majaw, dai ni dai hkying ten du hkra, nawku hpung masha ni shim lum ai chyeju npu kaw nang Wa hpe wenyi hkumhkrang hte nawku daw jau lu ai lam ni mahkra mung, nang Wa jaw ya ai chyeju san san rai nga ai. Matut na sa wa nga ai nawku hpung masha ni, shim lum ai hte nawku Htingnu de dut dep shang wa lu na chyeju jaw rit. Dum nta kaw na, Facebook ntsa kaw na shang lawm nga ai nawku hpung masha ni langai hpra ntsa hta mung, ngwi pyaw hte nang Wa hpe nawku daw jau lu na shaman chyeju jaw bang ya rit. Dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let chyeju shakawn let, dai ni na nawku ai lamang hpe hpang wa na ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Sumsing lamu na anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa lit ga, lamu dang hta maren, anhte mung dik nga u ga law. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw marit, masha ni anhte hpe shut ai mara ya ai zawn, anhte a mara hpe anhte hpe n sa shun ai sha, n kaja ai kaw na mung shaw la rit law. N-gawn tau wa hpe hkang ai ahkang hte, hpung shingkang arawng sadang gaw, htani htana nang Wa hta sha nga nga u ga law. Amen. Anhte a ka-ang e, Yesu tsap nga re, dai nawku ahkying hpe chyoi sha pra ya re. Matut na, MIKBC music ni hku na Karai Kasang hpe Anhte yawng rau tsap let e, sak hkrung ai Karai hpe rau chyawm shakawn ga law. Shawng nnan e, anhte Haleluya shakawn la, ngam hkawn de rau chyawm shakawn ga. Anhte tam bawk tung rau chyawm shakawn ga. Yawng hta grau ai hkungrawng Karai, sumsing hkawhkam hte, atsam shaw let hkungga sak jaw, shakawn shagrau na, shi a chyeju anhte ntsa myit sawn mahkra, law la nga ai tsaw myit matu, mauhpa Karai hpe, kabu gara myit hte shi a wang de shang e, anhte shakawn shagrau na, htani htana sak hkrung lam lu hkra. Haleluya, shakawn shagrau, anhte myit kraw kata na, shi mying ningsang tup nawng grin u ga. shagrau na prat htum du hkra. Yawng hta grau ai hpungrung garai, sumsing hkawhkam hpe, asak shaw let hkungga sak jaw, shakawn shagrau na, shi a chyeju anhte n sa, myit sawn mahkra, law la nga ai tsaw myit matu, mauhpa Garai hpe, kabu gara myit hte, anhte shakawn shagrau na, htani htana sa hkrung lam lu hkra. Haleluya, shakawn shagrau, anhte myit kraw kata na, shi mying ningsang tup nawng grin u ga, kabu gara. Kabu gara myit hte shi a wang de shang let, anhte shakawn shagrau na, htani htana sa hkrung lam lu hkra. Haleluya, shakawn shagrau, anhte myit kraw kata na, shi mying ningsang tup nawng grin u ga. Haleluya, haleluya, haleluya. Shakawn shagrau na prat htum du hkra. Anhte kalang mi bai, anhte hpe galoi mung, yak hkak ai aten ni rai timung, galoi mung, n tawn da ai, n kabai da ai, Madu Yesu Hkristu hpe e, chyeju dum ai myit hte chyeju kaba sai, ngu mahkawn hpe e, kalang mi bai jawm shakawn ga law. Madu a tsaw myit wa, nye ntsa, gade ram kaba la nga, lai sai ten hta na, nye myit galai sha ya lu. Myit dik lang lu, shut hpyi lang dam mat wa sai. Ngai hpe Madu Yesu hte mying ngai sa hkrung lam de. Ging dan sai ngai hpe wa, hkye mawai shaw let, tsawra lam mat ai sagu zawn, ngai hpe hkalum tau la. Madu a mauhpa tsaw myit wa, wudang ntsa hta sakse dan, myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Madu a mauhpa tsawm lu ai. Madu a mauhpa tsawm myit wa, wudang ntsa hta sakse tai, myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Myit dik myit pyaw sai. Myit dik myit pyaw sai, chye na sai, chyeju kaba sai. Ale yawng dung nga. Karai Shakawn mahkawn hte daw jau mat wa ai ni, du na ra ai ten hta grau grau Karai Kasang hpe nawku daw jau lu ai ni tai wa u ga. Anhte matut na nawku daw jau sa wa lu na matu, kahti galai hti hkum nambat 6, kahti galai hti hkum nambat 6 program kaw lawm ai re ngu. ဗမာလို အသုံ့ပြန်ဖတ်ခြင်းအဖြစ် ဆက်လက်ဝတ်ပြုဖို့ရန်အတွက် အသုံ့ပြန်နံပါတ် 31၊ အသုံ့ပြန်နံပါတ် 31၊ ကထိကလိုင်း ထီခုမ် နံပါတ် 6။ Anhte a shingbi shara Karai Kasang a lam, 46 lang na Shakawn Kungdawn laika daw kaji 1 kaw na 11. Karai Kasang gaw anhte a shingbi shara hte n-gun rai nga ai. Ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Hkaleng ni wung nga nna kanawn nga ai hte, dai ni rawt hta ai a majaw, bum ni ashun nga ma timung, anhte hkrit ra ga ai, n hkrit ra ga ai. Karai Kasang gaw de a ka-ang e shanu nga ai, dai mare gaw shamu shamawt nga ai n rai, Karai Kasang gaw shi hpe jau jau e karum na wu ai. Masha amyu ni Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa anhte hte rau nga nga ai. Yaku a Karai Kasang gaw anhte a langji rai nga ai. Sa marit. Ga ting hta na hpyen majan shi zazim kau wu ai. Ndan pala hpe shi daw kau nna, ri hpe kahtum kadaw di kau wu ai. Hpyen leng ni hpe wan hte nat kau mu ai. Rau sha jawm hti ga, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa anhte hte rau nga ai. Yaku a Karai Kasang gaw anhte a langji rai nga ai. Wa sha wenyi hta e jalai hpung, shingkang tut nawng rawng u ga, shawng ningpawt e ya yang e mung, prat dingsa hta nang re law, kungdawn ga law. Amen. Amen. Ya aten hta hkalum ga hte hpung de seng ai shana ra ai lam ni hpe hpung a ningbaw hte amu madu kaw na aten la na hku re ngu. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ya, dai ni kalang mi bai, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, nawku Htingnu de e kalang bai du wa na me e, Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau na matu, ahkying ten lu la ai majaw, yawng hpe mung kabu gara hkap tau hkalum la ai hte, Karai Kasang hpe mung nachying wa chyeju shakawn ai hku re law. Anhte lai wa sai ten hta nanhte yawng chye hte maren, nawku jawng de n du mat wa ai, tsawmra ten na mat wa ai rai tam timung, n lu du ai laman hta gaw mai byin ai hku na anhte online ntsa, Zoom ntsa hta e Karai Kasang hpe nawku daw jau lam hpe galaw ai. Rai timung, ahkying aten lu ai hte rau, anhte mai byin ai lam lu tam ai hte rau gaw, nawku Htingnu de bai lu du na matu anhte lajang saga ai hte maren, ya dai ni anhte hpang wa gaw bat lahkawng rai sai. Rai timung, anhte ndai lai wa sai bat hta mung tsun sai hte maren, i anhte covid gaw tsai mat ai gaw n rai shi ai, re re majaw gaw, dang lu ram hte mi, anhte ni hku na mung, i sadi sahka na matut na mung, anhte ni sadi sahka let i, nawku daw jau ai lam ni hta mung, anhte matut na galaw sa mat wa na matu mung kalang mi bai kahtap lajin mayu hku re law. Ya dai ni, alak mi anhte manam ni mung lu ga ai, Karai Kasang a chyeju hte e, anhte Chihpui ginwang a hpung ningbaw mung rai, bai na ndai Hpimaw Hkalup Hpung, buga hpung a hpung up sara mung rai re ai, anhte tsawra ai kahpu kawa rai nga ai, sara mung anhte hte rau re, chyeju hte sara rawt tsap ya rit, myi man loi mi praw madun na hku, sara Hkaw Tai re ai, Lape re i, Lape Hkaw Tai re ai, sara mung ya nang America du ai kaw, covid kaw wa dau mat ai hku rai nga, mi tsawmra mi, California kaw du rai di na, nnan du ai gaw, shi a kahkri rai nga ai, anhte moi nawng nang chyum jawng kaw na, a jawng ma, i, dingsa rai nga ai, n nga mat wa anhte yawng mung chye ai, i, dai kaw sa du re kaw na, nang kaw mung lu du na matu hku na ni hkyen tawn da rai timung, ya, ndai covid kaw e wa jam, dai kaw wa chya mat na, ya she lu du wa hku rai nga. Jang gaw, sara hpe mung grai kabu gara anhte nawku hpung ni hku na hkap tau hkalum la ga ai, ngu dai ni grau na gaw, du nga ten laman hta mung Karai Kasang a mungga hte e garan kachyan na re majaw gaw, sara hpe mung grai chyeju dum ga ai, ngu, dai re majaw gaw, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng a malai, anhte chyeju dum kumhpa mung sara hpe e jaw mayu hku re ai, n law n la rai timung, sara hku na, ndai kumhpaw kumhpa hpe mung hkap la ya rit, ngu na mung lajin mayu ai. Bai na me e, anhte dai ni manam lahkawng mung anhte lu ga ai, chyeju hte e, shadang hkun awng hte e, shi Kaija, chyeju hte naw rawt tsap ya rit. Ya ndai gaw, anhte ya ndai Ann Arbor kaw e sushi sa galaw nga ai, anhte htingbu ngu ga le i, anhte htingbu Jinghpaw Wunpawng myu masha ni rai nga ai, hkun awng hte e Kaija rai ma ai, ya shan hkawng gaw sushi galaw ai hku rai nga ai. Kaija gaw California kaw na i htawt ai, hkun awng gaw shi sushi galaw rai nga gaw shara shagu, America tsawmra mi chyam hproi kau da ai wa gaw rai nga ya, Ann Arbor kaw sa du rai nga taw nga, rai na me e, ya dai ni, anhte dai ni dik ai, anhte nawku hpung nang kaw nga taw nga re re majaw gaw, shan hkawng hku na mung, dai ni i nang kaw e hpung shang na matu hku na mung, myit tawn da ai lam nga sai hte maren, dai ni ya, dai ni nang kaw na, anhte hpung masha hte rau sha nawku daw jau na matu, ahkaw ahkang lu la majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, nan hkawng hpe mung anhte hpung masha ni hku na, kabu gara hkap tau hkalum la ga ai, ngu, dai majaw yawng kabu gara hkap tau hkalum la hku na, a hkawng hkum ga. Dai chyeju kaba sai ya ngut ai hpang she i, anhte ga ngwi na bai, shachyen shaga hkat rai ga, ngu, ya matut na ra lam hpe e shana ya na matu, amu madu hpe e aten bai jaw hku rai sai, chyeju kaba sai. Yawng ni a lu ai laban rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shawng shakram yu sai law. Shawng nnan shana ra de rai n sa shi yang ye, dai ni anhte hpe mungga hte na garang jaw na rai nga ai sara Lape Hkaw Tai ye hpe grai chyeju malan shawng nnan kahtap na bai kalang bai tsun yu hkra law. Bai na anhte nawku hpung sha ni ye, anhte hkawm sa lam da lai mi sadi sahka let hkawm sa ga, bai na anhte ya ndai ye, anhte kaw na gawana shana da ye, dai lam mi hta mung, anhte yawng chye na re, rai timung bai kahtap shana ye, dai hta mung anhte yawng hte hkawm sa lam hta, ndai lang ra ye, ndai safety, ndai mask ni lang la sa ga, anhte lai wa sai ten hkying hta gaw, nlang ting hpa n ra ting ya gaw, shanhte kaw na ye, dawdan da ai lam ni nga ai re majaw, anhte Dai hta mung matut na i anhte nawku hpung masha ni yawng hkan nang hkan sa let rau sha ai na, hkan madat let hkawm sa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na dai ni gaw anhte tsaban 21 alu hpe mung i hta shingyin la na re, alu lahkawng lang hta la na re, ngu na tsun shana mayu hku re. Bai na du wa na bat hta gaw, anhte hpyen koi yan tsin yam alu hpe hta shingyin la na re, anhte shata e bat masum ngu na bat hta anhte ayan hta la nga hte maren, hta shingyin la na re, ngu na hpe tsun shana mayu hku re. Anhte ya salang lai wa sai ye, ndai North Carolina kaw na ye, ndai nga mat sai rai nga, salang hkum zau la na, ndai anhte KBCUSA kaw na ye, anhte myit hkrum da sai hte maren, anhte 18 ning hpring sai hpung masha langai mi gaw, dollar lap 10 ye, dai hpe anhte hta shingyin la nga ga re, dai hpe mung anhte ye, n dum na malap taw nga ai ni, chyeju hte naw jaw yabang ya rit, ngu na tsun shana mayu ai. Anhte lawm lawng ngu na ram nawku hpung ram gaw, shanhte kaw shalai wa sai nga na i, ating anhte nawku hpung ni hkum n lu shalai shi ai. Bai na ya anhte bai kahtap nna ye ya ndai gaw, Tennessee nawku buga hpung kaw na rai nga i, ndai anhte shayi, shamyen kaw bu ye shi mung ndai, shi mung ndai, Karai Kasang kaw na woi la ai hkrum ai ye, dai hta mung anhte lasu su ai dai lam hta mung anhte matut nna bai yawng shang lawm sa wa ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Matut nna anhte nawku hpung ni e, dai zawn na hkum hkrum ra ra, Karai Kasang a nawku Htingnu hta kalang bai ndai zawn ai sa nawku lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju rai nga re. Matut nna anhte hkawm sa lam hta mung sadi sahka let hkawm sa let, matut nna anhte nawku hpung lam hta mung e, ra kaji ra kaba hkan yawng hte myit hkrum myit ra hte jawm let shang lawm sa wa ga, ngu na yawng hpe chyeju kaba let tsun shana mayu sai law. Matut na anhte hpe ginlawm akyu hpyi hku na woi awn sa mat wa na matu, Rama kaba Nang Joi hpe saw shaga ai hku re. Anhte myit mang langai hte akyu jawm hpyi la ga. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra ai Karai Kasang Yehowa Wa e, dai ni chyoi pra ban sa ai laban nhtoi hta e, kalang mi bai, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni, Wa man hta e kalang mi bai dingnyawm sa shang sa wa na me e, nang Madu hpe nawku na, daw jau na, chyeju hkaw hkang lu la majaw, Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hpe tsun ndang hkra shakawn ai. Karai Kasang Wa nang gaw hkawhkam ni a hkawhkam, garai ni yawng a Garai, anhte a shakawn ging ai Garai, nawku ging ai Garai, Wa nang rai nga ndai. Wa nang hpe anhte shakawn ging ai ram hte mi anhte chye shakawn ga ai ni n rai ga ai law. Wa nang hpe nawku daw jau ging ai Garai re chye nga ninglen e, anhte ni myit masin hta mung ahpa atang rai na, sawn la nna me e, anhte Wa nang hpang man de sa shang wa ai ahkying ten mung law law rai nga saga ai. Anhte shinggyim masha ni, anhte a myit tsawm myit dap, rai dum ai, tinang hkum tinang galaw lu ai, tinang a asak hkrung lam a madu gaw tinang re ngu hku na, nye a prat hpe ngai kam ai hku ngai dawdan na ngu ai myit jasat hte e, Wa man hta e hkawm sa ahkying ten ni mung law law rai nga ai. Karai Kasang Wa e, Chyum mungga hta gaw, anhte gaw Wa man hta e tsup ni tsup nawn zawn re ai, matsat shabat re ni rai nga ai, ngu lam hpe tsun ai. Shagin ginjai zawn re na hpa jan ja ai lam hpe pyi n hkam lu ai ni anhte rai nga ga ai. Ndai COVID-19 zawn re na myi hte pyi n mu lu ai akawng langai a dam hpe pyi anhte hkam lu ai ni n rai nga ga ai law. Anhte shinggyim masha ni gade mi anhte sadi sahka na nga hkawm na tinang hkum hpe tinang a nta masha ni hpe e makawp maga na matu anhte shakut ga ai rai timung, Karai Kasang Wa e, anhte byin mat wa ai lam ni, byin mai ai lam ni mahkra gaw anhte galaw lu ai lam hta lai dawn jan na mung hpa mung mai byin wa ai hpe e, myit dum dat jang e, anhte a chyahtum chyalai shingbi shara, anhte a chyahtum chyalai anhte hpe makawp maga nga gaw, Karai Kasang Wa nang chyu sha rai nga ngu hpe e, dai ni anhte asan apra anhte mu mada lu nga ga ai, anhte sakse hkam lu nga ga ai re. Dai ni anhte makau grup yin hta e ndai COVID-19 a majaw amyu myu machyi makaw na ahkya zinli zindam kaba ni de du pru nga ai rai timung, Wa nang anhte hpe e n hkam n jan lu na ram re du hkra, anhte hta e Karai Kasang Wa nang n shabyin ai. Wa chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang Wa e byin wa rai tim dai lam ni kaw na hkam lu jan lu ai hte, awng dang kawt lai lu na matu, Karai Kasang Wa nang atsam chyeju jaw ya nga ai ni gaw, Wa nang kaw na jaw ya chyeju n-gun lagaw, makawp maga lam sha n rai yang, anhte ni hpa mung n mai byin nga lu hpe e, anhte myit dum nga ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai zawn re Wa nang a chyeju ni hpe e, anhte shani shana hkam la lu nga ai lam ni lu na, sha na, bu na, hpun na, anhte she gade n lu dum, anhte she gade mi yak dum ai rai timung, Karai Kasang Wa e, anhte yak ai kata kaw anhte ni myit jum chyu nna si htum mat wa ai kaw, anhte n du shi ai hpe myit dum dat yang e, Karai Kasang Wa e, Wa nang a chyeju ni hpe anhte shakawn n ma, hti n ma, rai nga ga ai. Wa man hta mung anhte ni rai nga ai hte maren, anhte yubak lu ai ni rai nga ai hte maren, anhte sit shang sa wa lam hpe mung, Karai Kasang Wa nang matsan dum la nna, hkap la ya rit, shaman ya nga rit. Lani hte lani Wa nang a tsawra myit shingwang kata de e, anhte ni, ni htep ai hku na asak hkrung let e, Karai Kasang Wa e, lani mi anhte ni Wa nang a man hta, dinghta ga hta asak hkrung nga lu ai lam gaw, Karai Kasang Wa nang a yaw shatawng shada dan da lam nga nga ai, ngu hpe myit dum shakawn let e, dai ni anhte kum dingdek shagu mung, dinghku shagu rai timung, anhte a asak hkrung ai lam gaw, Wa nang a hpung shingkang hpe e shadan shaleng shadawn dan lu na matu a matu mara she rai lu u ga, Karai Kasang Wa nang matsan dum la ya nga rit. Anhte a asak hkrung lam hta hkrum kadup ai, yak hkak ai, jam jau ai, myit hkyi lit li pu ba lam ni, ndai lam ni mahkra timung, anhte a makam masham hpe shangang shakang ya lam she tai wa u ga, nang Madu hpang de grau na ni htep ai hku na, anhte chye hkawm chye sa wa lu na lam a, Karai Kasang Wa nang shabyin ai lam ni she rai u ga, Karai Kasang Wa e, dai lam ni hpe mung awng dang tawt lai nna, Wa nang a chyeju ni hpe myit dum shakawn let e, dai ni ndai lam ni mahkra hpe e, anhte ni sakse htawn tsun hkam dan lu let e, hpung shingkang arawng Madu Karai Kasang Yehowa a man hta anhte ni gaw kasi kaja, masha law law man hta e ninghtoi jahtoi dan lu ai ni tai lu u ga, Karai Kasang Wa nang matut na mung matsan dum la ya nga rit. Dai ni, anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni hpe mung, ndai mung, ndai ga USA, Michigan mungdaw, ndai Grand Rapids mare, Battle Creek mare, Lansing mare kaw anhte hpe e Karai Kasang Wa nang tawn da ai mung, Karai Kasang Wa nang yaw shadang shada da lam nga na re ngu hpe mung anhte kam ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte shinggyim myit hte gaw hpa mung, anhte myit lalam mi hta jan na anhte chye dawn jan mu lu ai mung n rai nga ga ai law. Rai timung, yawng hpe e mu mada gaw Karai Kasang Wa nang rai nga re re majaw gaw, dai ni anhte langai hkrai hpe mung, Karai Kasang Wa nang a yaw shatawng shada da ai masing kaba hta, anhte ni hpe e Karai Kasang Wa nang jai lang nga ai, akyu jashawn nga ai, ngu hpe myit dum let e matut na mung, Wa man hta e anhte ni mai kaja hkum tsup kup ai hku na anhte asak hkrung lu na matu, Karai Kasang matut na mung lam madun la ya nga rit. Gawng kya lam mung law law rai nga ai, anhte n dang di lu ai, nang Madu mungga hta e tsun da lam nga ai hte maren, tinang galaw mayu hpe e n galaw ai, n galaw mayu hpe e galaw chye ai, anhte chyum sha hkrum ai ni anhte rai nga ga ai rai timung, Madu Yesu Hkristu a shawang myit tsawra myit kaba hte Karai Kasang Wa nang matut na mung anhte hpe atsam n-gun jaw ya nga let, dai Chyoi Pra Wenyi anhte hpe shani shana shadum nga ai, jahprang nga ai, n-gun jaw nga ai lam hpe hkam la nna, asak hkrung lu na matu, Karai Kasang Wa nang lam madun la ya nga rit. Shani shana anhte hpe Karai Kasang Wa nang a mungga dai ni, anhte ni rau sha jawm hti mungga hta tsun tawn da nga ai hte maren, anhte hpe karum na matu jin nga chyalu Karai Kasang nang re ai nga. Anhte kaning re ten hta rai timung, anhte hpe karum na matu gaw ready, jin jin rai nga gaw Karai Kasang Wa nang chyu sha re. Anhte shinggyim masha kanu kawa ni pyi naw gaw, lam shagu hta anhte kashu kasha ni hpe e karum ya lu ai lam jin nga ai aten ni n law ai, n nga ai, re ai, anhte yup nga pyaw, yup nga aten hta pyi naw gaw, n yup pyaw yup nga ai garai n re, n rai nga ai Karai Kasang nang hku na anhte hpe mada mara ai chyeju ni hpe mung myit dum nga ga ai, Karai Kasang Wa e, anhte hpe matut na mung makam shangang shakang ya nga rit, lam madun la ya nga rit. Dai ni Wa man hta e anhte akyu ara hpyi nga ga yang e, dai ni anhte hte rau sha rai nga ai, Karai Kasang Wa nang dat ya ai, anhte Myen mung buga hpung, buga de na du sa wa ai, Jahpui ginwang a ningbaw mung rai, Hpimaw buga hpung a hpung woi, hpung up mung rai nga ai, Reverend Hkaw Tai hpe dai ni anhte nang Madu mungga hpe e ginlen ya na matu sa ya majaw mung chyeju dum ai, shi a n-gup n-gau kaw na pru wa na mungga hpe anhte kabu gara hkam la lu na matu, anhte a myit masin chyinghka hpe mung Karai Kasang Wa nang hpaw ya nga rit. Nang Madu mungga hpe e anhte langai hkrai hpra chye na myit hkawn nna, langai hkrai hpe e Karai Kasang Wa nang shadum shangun mayu hte maren chye na hkap la lu na matu mung, Karai Kasang Wa nang anhte myit masin chyinghka hpe mung lajang ya nga rit, lam madun la ya nga rit. Hkaw tsun ai mungga hta grau lai dawn jan nna Karai Kasang Wa nang jahpaw jahprang dan ai lam hpe langai hkrai hkam la lu u ga, Karai Kasang Wa nang matut na mung shaman ya nga rit. Anhte buga hpung kaw shanu shingbyi nga ai, dinghku shagu a ntsa, masha hkum dingdek shagu a ntsa hta mung, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, shaman ya nga rit, chyeju jaw ya nga rit. Langai hkrai hta e Karai Kasang Wa nang ra nga ai lam, ra nga ai lam, Wa nang yawng chye nga chyalu rai nga re. Shanhte a jaw ra nga ai payment ni, nta payment ni, motor payment ni hte kaga ra ai guji guyang mahkra Karai Kasang Wa e, Wa nang chye ai, kalang lang anhte shinggyim masha a kanan hku na anhte sawn yu yang gaw, anhte lu ai lahka hte e, anhte hpa law sha lam n nga law, rai timung, Karai Kasang Wa nang gaw utsa ni hpe pyi naw gaw jaw sha nga ai Karai re nga tsun tawn da ai. Mungga mung nga re majaw gaw, hpawt ni na matu hkum tsang mu, nga re re majaw, Karai Kasang Wa e, anhte tsang na mung, tinang a asak hpe dawng mi anhte jat la lu wa ni nga, Wa nang a mungga shadum ai lam hpe myit dum let e, anhte a myit ru myit tsang ai lam ni mahkra hpe Wa nang a lagaw npu hta e tawn da nna me e, hpa myit hkyi lit li pu ba lam n nga sha, anhte jaw ra hpe mat ni hpe mung aten du ai shaloi, shi hte shi anhte ni atsawm sha jaw shangut shakre kau lu na matu mung, Karai Kasang Wa nang matut na mung karum la ya nga rit. Langai hkrai a galaw nga ai magam bungli ni hpe mung Karai Kasang Wa nang shaman ya nga ai hte, company ni mung grau na rawt jat galu kaba wa lu wa mu ga, Karai Kasang Wa shaman ya nga rit. Anhte hpung masha ni hpe mung grau kaja ai magam bungli ni hpe mung Karai Kasang Wa nang jaw ya nga rit, sut du sut madu ni tai wa lu mu ga, magam bungli madu ni mung tai wa mu ga, Karai Kasang Wa nang shaman ya nga rit. Anhte hpe kashu kasha ni hpe jaw ya majaw mung chyeju dum ai, kraw kan kaw naw rawng nga ai kashu kasha ni a matu mung chyeju dum ai, Karai Kasang Wa e, ndai kashu kasha ni a asak hkrung lam hpe mung Karai Kasang Wa nang lam woi ya nga rit, lam madun ya nga rit, kaji nga ai ten kaw na Wa mungga hta e galu kaba wa ai kashu kasha ni tai let e, shanhte asak agut gu wa ai ten du hkra timung lam n yit n yai u ga, Karai Kasang Wa nang shanhte hpe mung matut na shaman ya rit, mungkan hpaji ni hpe mung grau na tsaw jai hku na, chye jat chye chyang kunghpan wa na hpaji janmau kaba ni mung law law gup wa lu mu ga, Karai Kasang shaman ya rit, mungkan hpaji ni hpe mung grau grau chye wa lam mung, Karai Kasang Wa e, nang madu kaw na dam mat wa na, ayai mat wa na de n re sha, grau grau na chye chyang wa lam gaw, nang madu hpe grau na mu mada shangun wa lam, makam hta grau na shangang shakang wa lam she rai wa lu u ga, Karai Kasang Wa nang anhte kashu kasha ni hpe mung matut na mung lam madun la ya nga rit, anhte a ramma ni mung anhte lu nga ga ai, asak ram sai ramma ni mung, dinghku de na ramma ni mung lawm ai, jawng naw lu nga ai ramma ni mung lawm ai. Karai Kasang Wa e, langai hkrai a ra nga ai lam ni hpe mung Karai Kasang Wa nang chye ya nga ndai law, asak prat ram, dinghku de ram ang sai ramma ni hpe mung shanhte hte ram ai ging ai dinghku manang ni hpe mung Karai Kasang Wa nang jaw ya nga rit, shaman ya nga rit, jawng lung hpaji sharin nga ai ramma ni hpe mung Karai Kasang Wa nang shaman ya nga rit, shachye shachyang shakung shahpan da ya nga rit, anhte akyu ra hpyi ya nga ga ai, anhte kashu kasha ni hpe bau rem nga ai kanu kawa ni langai hkrai hpe mung, Karai Kasang Wa e, nang madu kaw na machye machyang myi nyan htau li htau la, nang madu mungga hte e, tinang a kashu kasha ni hpe chye shadum sharin lam woi na matu, Karai Kasang karum la ya nga rit, alaw law lang aten hta anhte ni gaw tinang a kashu kasha ni a matu mung kasi kaja madun lu ai aten she malawng ai rai nga law, tsun ai shaga ai myit ai mang ai hta mung anhte ni gawng kya ni rai nga ga ai. Rai timung, Karai Kasang Wa e, matut na mung Wa nang shanhte hpe ading tawk nang madu chyoi pra wenyi mung lam madun la ya nga nna, anhte kanu kawa ni hpe yu nga ai hpe mung myit dum nna, anhte ni mung sadi sahka hte na chye hkawm chye sa asak hkrung lu u ga, Karai Kasang shaman ya nga rit, anhte a hprai mat ai gawng kya ai aten ni hta rai timung, Karai Kasang Wa nang shanhte hpe shadum sharin ya nga nna me e, Wa nang ra tsaw awng shawng ai asak hkrung lam hta galu kaba wa ai kashu kasha ni rai lu mu ga, shaman ya nga rit, asak prat kaba sai, anhte kaji kawoi ni mung anhte lu nga ga ai, Karai Kasang Wa e, shanhte hpe mung ngwipyaw hkam ja chyeju matut na mung asak galu ai chyeju jaw ya nna me e matut na, tinang a dinghku a matu, nawku hpung a matu, myu sha ni a matu, yawng a matu, nawku nang madu a nawku hpung a matu akyu hpyi ya nga lu ai kaji kawoi ni rai lu mu ga, Karai Kasang matut na mung shanhte hpe mung jai lang akyu shawn nna, shaman ya nga rit, chyeju jaw ya nga rit ngu na mung anhte ja ja wa akyu ra hpyi nga ga ai. Dai ni anhte shanu shingbyi nga ai, anhte mungdaw, anhte mungdan, America mungdan, anhte Michigan State, yawng America mungdan shagu hpe mung Karai Kasang matut na mung shaman ya nga rit, grau na ning rai yak hkak ai ahkying ten, Covid a majaw jam jau nga ai, America mungdan sha n-ga, mungkan shara shagu kaw nga ai mungdan shagu hpe mung Karai Kasang matut na mung matsan dum la ya nga rit, ning rai yak hkak ai jam jau ai ni mahkra gaw Karai Kasang Wa nang a hkye hkrang la chyeju akyu ra hpe mungkan masha ni lu la mu la hkam la lu wa na lam a matu mara she rai lu u ga, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit, ngu na mung akyu ra hpyi ai, anhte nta buga de nga nga ai, anhte a sai daw sai chyen ni yawng hpe mung myit dum ai, Karai Kasang Wa e, anhte ni karum lu ai, dang lu ram hte karum ai hta lai dawn jan na mung anhte hpa dang di lu n rai nga ga ai. Karai Kasang Wa e, yawng a kamhpa shara langji gaw Madu nang chyu sha rai nga ai re hpe myit dum let, Wa nang a makawp maga ai chyeju, bau maka ai chyeju, asak lam ni mahkra hpe mung Wa nang kaw chyu sha anhte akyu ra hpyi nga ga ai, Karai Kasang matsan dum la ya nga rit. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte hpe nawku htingnu shara jaw tawn da ai ndai Brethren Baptist Church hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Shanhte a tsawra shawang myit kaba ai gaw anhte ni n dang tsun hpa rai nga ai. Anhte ni pyi naw gaw, ning rai na, anhte hpe e shara tinang a madu shara ngu tai wa jang, shara hkap jaw lu na matu pyi anhte tsawra shawang myit daram kaba lu na n rai nga ai. Rai timung, anhte hpe tinang a shara zawn hkra na asung jashawn lu na matu ndai nawku htingnu hpe e jaw ya ai, ndai buga hpung masha ni hpe mung, Karai Kasang shaman ya rit, sak kabrap kaba sai ni lawm nga ma ai re. Yawng hpe mung Karai Kasang wa nang ngwi pyaw hkam ja chyeju jaw ya let, shanhte dang lu ram hte mi Karai Kasang wa nang a mungdan a matu gaw gap nna, kasi kamang madun nga lam hpe e, anhte ni yawng mung mu la nna, kasi kaja la lu na matu mung, Karai Kasang wa nang matut na mung shaman ya nga rit, ngu na mung, ja ja wa anhte akyu ra hpyi ai. Karai Kasang wa e, anhte Michigan buga hpung ni rai timung, nawku htingnu lu na matu mung, anhte grai myit da da nga ga ai. Karai Kasang wa e, wa nang a ta hta chyu sha anhte ap nawng ga ai. Gara nawku htingnu hpe anhte lu wa na n chye ai, rai timung, Karai Kasang wa nang jaw na matu ahkying ten du ai yan hta gaw, lu la na re ngu hpe mung anhte kam ga ai. Dai rai majaw gaw, wa nang kaw hpyi na hta lai na, anhte ni kaning ngu na mung anhte n chye tsun ga rai majaw gaw, ra nga ai chyeju kaja gumhpraw ahkaw ahkang ni mahkra hte hpawn, anhte a matu yawng a matu htap htup manu ai shara, nawku htingnu hpe mung lu la na matu mung, Karai Kasang wa nang matut na mung, chyeju sali wunli jaw ya nga rit. Anhte dai ni, nawku htingnu a matu mari na matu, anhte myit shadawng shada tawn da nna me e, anhte nlung nhkun langai mi mung lu tawn da saga ai, chyeju dum ai, jaw ya ai, seng ang ai, shawng lam komiti ni mahkra nlung nhkun sin ai ni yawng hpe mung chyeju dum ga ai. Karai Kasang wa e, anhte lu la ai nhkun hpe mung Karai Kasang wa nang a lata hta e ap nawng tawn da ai. Anhte nan n lu galaw re majaw gaw, masha ap nna anhte galaw sa wa na lam mahkra hta timung, Karai Kasang wa nang chyeju hpring u ga, shaman ya nga rit, anhte hte ging dan ai, chyeju hkam la lu u ga, Karai Kasang wa nang shaman ya mayu yang gaw lu la na re hpe anhte kamsham ga ai. Ndai kaw magam bungli galaw ai ni mung hpa hkala nba numdaw numdan dingbai dingna kajawng kaja, hkrit katsang kajawng kaja lam hpa mung n du n pru u ga, yawng a matu ya aten kaw na anhte ni ap nawng nna akyu ara hpyi nga ga ai. Ahkying ten du na shanhte ni bungli hpang wa ai ahkying ten mahkra hta timung, Karai Kasang a lamu kasa ni galoi mung bau sin makawp maga nna me e, chyeju shaman sali wunli jaw ya nga rit. Anhte hpung masha ni kaw na machyi makaw hkrum ai ni nga dam ai rai yang mung, Karai Kasang wa nang mada mara ya nga rit. Citizenship a matu hkyen lajang tawn da ni yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang wa nang karum la ya nga rit, dingbai dingna lam mahkra hpe mung Karai Kasang wa nang yeng seng kau ya nga rit. Dai ni, anhte hpyi ai lam gaw, tinang a tinggyeng myit hte anhte ra ai lam hpe chyu sha anhte hpyi ai re. Karai Kasang wa e, anhte hpyi mayu ai lam hta, anhte ra ai hta, Karai Kasang wa nang a, anhte a ntsa jaw ya mayu ai chyeju gaw grau kaba nga ai hpe anhte myit dum ga ai re majaw gaw, anhte hpyi ai lam hta n hkup n tsup ai lam, ra rawng ai lam, mahkra hpe mung Karai Kasang wa nang a yaw shadawng shada tawn da lam nga ai hte maren, hkum tsup hkup ai chyeju ni hpe mung Karai Kasang wa nang n hpaw n ya, n taw n tsang, matut na mung chyeju jaw ya nga rit, ngu na, anhte hpyi ai lam hpe e Karai Kasang wa nang hkap la shaman ya na matu, dai ni anhte hpe e hkye hkrang la nna me e asak chyeju jaw ya ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hpe chyu sha manoi manat kamhpa let, myit mang langai hte akyu ra jawm hpyi hkam la ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe, na ya rit Madu, madat la ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Ya ahkying ten hta laban alu hte sasana alu hpe hta shinggyit la na ten re. Yawng rawt rai nna, lu hpe Karai Kasang lata ga ap ya ga. Wunli yawng yawn rai hpe sha hkawm, dinghta ga hkrung mang hkrung kungdawn, sumsing lamu nawng u wa, Kasha wenyi hpe sha hkawn ya. Amen. Karai Kasang wa e, nang wa jaw ya ai hkam kaja lam n-gun atsam hte, anhte bungli bungsi ni hpe shakut shaja lu nga ai re. Shakut shaja lu nga ai bungli bungsi ni kaw na hkam la lu ai ndai alu ja gumhpraw ni hpe, kalang mi bai nang wa sasana magam a matu, anhte awng sharawng ai myit hte sa du sak nawng nga ga ai re. Ndai alu ja gumhpraw hpe nang wa san seng hkap la re nna, nang wa nawku hpung a matu, nang wa sasana magam a matu, nang wa jai lang akyu shawn ya rit. Awng sharawng ai myit hte jaw bang ya nga ai, nang wa kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, du na ra ai aten ni hta grau grau sak nawng jaw lu ai, grau htum ai shaman chyeju ni hte nang wa matut nna matsan dum ya rit. Ba jahku laban alu hku nna mung, htamshi alu hku nna mung, shangai nhtoi chyeju shakawn alu hku nna mung, shang lawm nga ai nang wa kashu kasha ni langai hpra ntsa hta mung, shanhte a galaw lu galaw sha nga ai myit mang yaw shada ai lam ni mahkra hpe nang wa chye ya nga ai hte maren, awng dang, rawt jat galu kaba wa lu ai chyeju mung nang wa jaw bang ya rit. Hkam la lu ai chyeju ni law law re, aten ahkying, machye machyang n-gun atsam ni law law rai nga ga ai. Du na ra ai aten ni hta mung, nang wa magam bungli ni hta tinang aten n-gun atsam nyan hpaji ni hpe mung, grau na sak jaw ap nawng lu ai nang wa kashu kasha ni rai u ga, nang wa matut na shaman chyeju jaw ya rit. Aten tup hkrak jaw ya nga ai dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, chyeju shakawn let, ndai alu ja gumhpraw hpe nang wa ta de ap nawng ga law. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Ya ahkying ten hta, dai ni Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe, anhte tsawra hkum ga ai, Sara kaba Reverend Lape Hkaw Tai kaw na htawn shalai ya na aten re ngu, anhte program kaw shim ngu na ka da, shim n re, sim re ngu na chye na ya marit ngu, grai chyeju kaba sai, Sara kaba hpe aten jaw sai hku re. Shawng nnan, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. I, ya zawn, n myit mada ai sha, ndai Amerika, ndai Michigan kaw du nga ai, nu wa hpunau hpung masha ni hte, ya ndai hku kabu gara let, hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe nachying shakawn ai hku re. I, ndai hku ahkaw ahkang jaw ya ai, ndai hku hpung wai, hpung amu madu, ningbaw ni hpe mung, ngai chyeju dum ai hku re. I, ya ngai gaw, htaw Sinpraw, i, Miwa mung jarik na ya ndai Sinna de du wa ai hku rai nga i, Karai Kasang a chyeju san san nan rai sai hku re. Dai majaw ya dai ni ngai mungga htawn tsun mat wa ai shaloi, Jinghpaw hku htawn na, kaji mi apai ala gaw nga na re. I, ngai gaw htu gaw ngaw chang lachyik ga hkrai ga ai nga yang gaw i, dai hpe shajaw na i, jawm madat hkam la n-gun atsam jawm la ga, ngu na shawng tsun mayu ai i. Maye nye na mying Lape Hkaw Tai nga na de, nau n chye na na de Lape ngu ai gaw i, ya n-ga gaw Lape nga dai hku shaga ma ai, Lape ngu ai gaw anhte gaw myihtoi ni ngu ai re i, dai majaw i, dai ni, ngai Myittung kasha re, Maru Tangbau, Jawng-hpawk nga amyu re ngu hpe i, tsawra ai nu wa ni hpe bai kahtap shachyen ai hku re. Dai majaw i ya, ahkying ten gaw anhte mungga ni hpe htawn tsun na, dai ni gaw hpa majaw nga ya, Saya yu dat na masat nhtoi re. Dai hpe, bai ka da ai hpe ngai yu dat ai dai, anhte sarama kaba nang doi rai taw, Shi shawng gaw, shi ka da ai mungga gaw ngai n htawn gwi sa. Sayama hpe mung, ngai galoi mung myit dum ai i, anhte Chyum Jawng lung ai shaloi, sarama ngai hpe hpa mung ya yang, repeat mi mat ai shaloi, hkaw tai nang ndai hpe, Yaku laika hpe paper tang dat u. Dai shaloi ndai hpe ngai law hka ja majaw, ndai Yaku laika hti shagu sayama hpe dum ai. Hpa majaw yang ndai gaw Hkristan ni a sak hkrung lam hpe, ndai gaw adan aleng ka da ai lam hpe mu lu ai, i dai majaw, grai chyeju dum ai, ya sayama shawng kaw i mungga htawn na hku rai sai i, Karai Kasang sha-ang ya ai chyeju ahkaw ahkang hkam la lu majaw, chyeju dum ai hku re. Dai majaw i ya ngai kaw mayat nammat wa sai, sayama mung sa nammat wa sai, ngai gaw ndai yawn hkyen kaw du wa ai, California kaw jahkring mi ngu gan du ai wa i, saya hkaw tai, nang laning mi hta i, hkrung lam gade lang hkawm ai, lahkawng lang hkawm ai, kalang hkawm yang gade na ai, shata kru na ai nga baw, byin mat nga ya. Ya shata kru, ya htaw gaw karaw ting bai sa shang nga yang gaw, shata kru atsum di du mat na hku rai nga. I dai majaw, hpa mi nga nga, dai ni, ndai hku Karai Kasang a chyeju majaw, ndai hku hkrum tsup lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni ngai ta san da ai chyum daw ni hpe shawng ngai hti na re. Esaia laika daw kaba 30, daw kaji 15 hpe shawng nan hti na re. Bai Israela a chyoi pra ai Wa, Madu Yehowa gaw, nanhte myit kayin nna asim sha nga ai gaw, nanhte a hkye hkrang la ai lam rai nga ai, asim sha nga let kamsham ai hte nanhte n-gun lagaw lu la na myit dai, rai timung, dai lam nanhte n ra myit dai. Dai ni anhte shinggyim masha ni a myit masa lam hpe, Esaia hpe Karai Kasang tsun shangun ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Ngut jang, Mahte daw kaba 5 daw kaji 5 i, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw mungkan ga hpe madu lu na myit dai. Dai gaw langai mi ngai bai chyap, 5, 8 kaw mung bai myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na myit dai, nga hpe dai kaw mu lu ai. Ngut jang, Mahte daw kaba 10 hpe bai hti na re. Shi gaw anhte galoi mung na nga ai chyum daw rai nga ai re. B daw hpe hti na re. Lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit singdi nga mu, myit singdi nga mu, nga re. Ngut jang, 11, 28 kaw na 30 du hkra hti na ya, mayat ndai gaw 28 sha madun da i. Hki hpa la nna lit li gun ai ni e, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na myit dai, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kantang gaw hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga lit ai, nga mu ai. Jahtum langai hti na re, ndai gaw mayat, kahti galai kaw mung hti lai sai hku re. Shakawn 46 lang na shakawn kungdawn. Daw kaji 1 hte 10 hpe hti na re. Karai Kasang gaw anhte a shingbyi shara hte n-gun rai nga ai, ru tsang ai aten e karum na jin nga chyalu rai nga ai. Nambat 10, amu sha nga mu, ngai Karai Kasang rai nga ai hpe chye mu. Amyu baw ni hta ngai galu kaba wa nna, ga ntsa e dan hkrung nga na nngai. Ndai mungga ni hpe lakap na, dai ni anhte ni rau sha jawm myit mang n-gun atsam la na, mungga ga baw hpe gaw, ngai gaw i, simsa lam a n-gun, nga dai, simsa lam a n-gun. I dai mungga hpe n tsun sha nga mabyin langai hpe tsun yu ai. Mungdan langai gaw da, tsabyi hpun grai tsawm grai kaba ai langai du ai. Ndai tsabyi hpun hpe yu dat yang i, galoi mung, myen hku kaji mi tsun ga le, seng lan ni de. tsit lali taw ai. Ngut jang asi mung sat naya ti si taw ai. Bai na di sha tai yang mung ala lak lai hkra mu ai. Dai shaloi gaw ndai tute tana pyu mayu ai ni gaw dai hpe yu sai, dai hpe, dai kaw na htu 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 dat yang, ndai tsabyi hpun a ru gaw, htu hka dwi, hka kaw i sa jung nga ai hpe mu lu ai. Aw, dai majaw rai nga, nga na i shanhte gaw mahtai lu ma ai. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam, anhte Karai Kasang a kashu kasha ni galoi mung lan san tit lwin nga na matu gaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte ni ru jung nga ga, ru jung nga ga. Kalang mi hta i nawku hpung langai hta, dinggai langai gaw, sara langai, mungga htawn ai hpe mada madat na aking shup nga she, hkrap nga ai hku rai nga. Aking hkrap, ndai yang gaw mungga htawn ai sara ma, dai ni gaw nye mungga gaw hkra sam sai nga na i, aking akang shi kabu na, nawku ngut ai hte, adui, adui, nang dai ni hpa rai na dai ram hkrap ai. E, nye shu e, nang hpe le yu dat yang le, mani na bat kaw si mat ai nye na bainam la hte grai bung ai. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte nawku jawng sa yang, kaga hpe n yu nga ga. Ya dai ni ngai mungga hpe htawn tsun mat wa na, ngai hpe n yu ga. Ngai hpe yu yang gaw, nye na satai ni sha lu mat na, Karai a mungga hpe lu na, Karai Kasang hpe azi yu let, anhte madat n-gun atsam la ga, ngu na i, nan madat ai hku re. Dai majaw dai ni ngai yawng jawm myit n-gun atsam la na matu, simsa lam a n-gun, dai rai nga dai ni. Dai ni anhte sak hkrung lam hta ndai simsa ngwipyaw na gaw, grai ahkyak dik re yaw. Dai ni mungkan hta gaw yu dat yang gadau gadap re, byin nga ai lam hpe anhte makau grup yin gaw yu dat yu. Rai timung, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw simsa ai n-gun, hpring hpring sup sup hte anhte gaw sak hkrung lu ai ni anhte ni tai ra na re. Dai simsa lam a n-gun lu na matu gaw, dai ni anhte nambat langai i, shagrip shanem ai hte Karai Kasang a man hta anhte sit shang ai ni anhte tai ra ai. Shagrip shanem ai ngut jang, anhte a yubak mara ni hpe hpyi nem yin la na, Karai Kasang hpe kamsham ai ni anhte tai ra ai. Dai ni anhte nawku jawng sa ai, Karai Kasang a man hta sit shang ai, hpa majaw, dai ni anhte ndai hpe myit n-gun atsam la ra ai. Ngut jang, ndai simsa ai a n-gun hpring hpring sup sup lu na matu gaw, dai ni anhte yawng hta yubak mara n mai nga ai. Yubak nga ai wa gaw n shachyut timung hprawng ai nga i. Dai ni tsun mayu ai gaw, simsa ai a n-gun hpring sup lu na matu gaw, mayat ndai Esaia laika gaw Israela ni hpe myihtoi Esaia tsun ai re. Shanhte ndai Esaia ten hta grai kapring kapawng la i, amyu myu byin hkrum hkra mat ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn shanhte ni di ai, Karai Kasang a htingnu kaw na ja ni hpe gawng la na, daw masha ni hpe myi man tam kau ai, amyu myu byin hkrum hkra ai marang e ndai Esaia hpe Karai Kasang tsun shangun ai rai nga, nanhte bai kayin u, simsa ai hte Karai Kasang a man hta nanhte kamsham nga u, dai shaloi nanhte simsa ai chyeju lu na, dai tsun nga ai. Rai timung, ndai gaw Esaia tsun ai, dai hpe nanhte n kam galaw nga ai. Dai ni, anhte ni Karai Kasang a man hta sit shang na matu n kam ai ni tai nga sai kun? Ya dai ni nawku jawng kaw du ai ni hpe ndai hku san yang gaw, sara hkaw tai mung anhte sa dung nga sai le, anhte kam na le, kaja wa kam na i? Dai rai nga, Karai Kasang man hta sakawp anhte gaw shagrip shanem ai hte anhte mara hpe hpyi nem sit shang let, Karai Kasang a man hta anhte gaw simsa ai n-gun hkam la lu ai ni tai hkra, anhte gaw Karai Kasang a man hta anhte ni sit shang nga ra ai re. Dai majaw, Yesu gaw tsun ai, mayat hti lai mat wa sai, myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw mungkan ga hpe madu lu na myit dai. I dai ni myit sumnung ai ni, i dai ni anhte ni, i gara kaw du ai rai timung, anhte madu lu ai ni, madu tai ai ni anhte ni tai ra ai, myit sumnung ai, i dai grai ahkyak nga ai. Dai majaw, myit sumnung ai ni Yesu hta n-gun atsam la nga ai ni anhte ni tai ra nga na re. Dai majaw, Yesu hta n-gun atsam la ai gaw, anhte gaw kaja dik n-gun re, n-gun kaba dik anhte ni hkam la lu na re. Yesu Hkristu gaw, shi gaw tsun sai, i, ngai gaw lam rai nga ai, tengman ai hte asak mung rai nga ai, ngai hta na n rai yang, kadai mung nye Wa kaw du lu na n rai. Shin shin lin lin, pyat pyat ta ta shi gaw tsun da sai re. Dai majaw, anhte gaw Madu hta anhte ni gaw si shang let, Madu man hta anhte ni simsa ai n-gun chye hkam la ai ni, anhte ni tai ra na re. Dai majaw, myit grai kabyin kabrawng ai ni gaw da i n-gun n lu ma ai. I dai ni anhte lang lang anhte nga ai, kabrawng taw ai, rai timung, kaja wa nga yang gaw, dai wa hpa n-gun n dat lu ai. I dai ni anhte na Wunpawng myu sha i, Nsang Awng La, ACC sha re shi, i shakut shaja mat wa ai. Se, shang na nga yang Karai Kasang kaw shi i, dum na shi, akyu hpyi na shi shang mat wa ai. Shi a hpyen wa hpe, ACC sha re. I anhte yawng yu sai i. Dai tsun yu ai gaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, simsa ai n-gun, ndai hpring hpring sup sup hte anhte gaw sak hkrung hkawm sa ai ni, anhte tai ra ai. Dai n-gun atsam hpe lu la na matu gaw, anhte gaw Karai Kasang a maga hte man yawng ai ni, Karai Kasang a man hta sit shang ai ni, Karai Kasang hte rau htep lahti sak hkrung ai ni, anhte ni tai ra nga ga ai re. Dai majaw, anhte a kamsham ai ni, anhte ya ndai kamsham ai ni, anhte nawku jawng sa ai, nawku jawng kaw ndai piano nsen ni, mahkawn nsen ni, na dat ai shaloi anhte hta shinlum ai lam lu la ai. Shinlum ai lam lu la ai. Ya dai ni anhte Covid a majaw i yawng n lu sa ai. Rai timung, dai ni gaw ngai mu taw ai, yawng sa dung taw ai zawn nan hkam sha ai i. Hpa majaw, dai ni anhte wenyi i n-gun atsam anhte gaw yawng hkam la lu ai ni, anhte ni tai ra nga na re. Dai majaw, Karai Kasang kaw aten kadun mi sha pyi la na anhte gaw Karai Kasang hta simsa ai n-gun anhte gaw chye hkam la ai ni anhte tai ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni ngu ai gaw, i, Karai Kasang gaw grai chye na ya yaw, anhte ni gaw ya hkai nung law law gaw, i, taw shamu shamawt, kadau kadap rai hkawm ra ai. Rai timung, kachyi mi Karai Kasang hpe nawku daw jau dat ai hte, Karai Kasang gaw chye na ai hte anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga ai. Dai rai nga ai i. Dai majaw, dai ni anhte a shinlum lam lu la na matu, Karai Kasang kaw anhte hpyi nem sit shang na, Karai Kasang kaw anhte n-gun atsam la na, dai shaloi, Karai Kasang a mauhpa simsa shinlum ai chyeju anhte gaw hkam la lu na re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw galoi mung shaga nga ai i. Hkri pa la nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na. Dai Myen hku tsun ai yang gaw, Myen i gai la, ဝန်လေး၍ ပင်ပန်းသောသူ အပေါင်းတို့သည် ငါ့ထံသို့ လာကြလော့။ ငါသည် ချမ်းသာပေးမည်။ Dai hpe grai na ra gaw, ချမ်းသာပေးမည်။ Jinghpaw hku gaw simsa, ban sa shangun na. Dai majaw, dai ni Madu gaw anhte hpe galoi mung shaga nga ai yaw, dai ni anhte sa na sha grai ra ahkyak nga ai lam hpe ndai gaw anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, masha kaw gaw n-gun marai, ningja mahkra hpe Karai Kasang gaw bang da ya sai, apye awa bang da ya sai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang bang da ya ai, jaw da ai, 100% hpe anhte yawng shayawm kau ai, shayawm kau ai. Dai ni Karai Kasang gaw, Karai Kasang a hpring sup ai n-gun, hpring hpring sup sup Karai Kasang jaw da ai hpe anhte hkam la lu na matu, Karai Kasang a man hta galoi mung anhte gaw sit shang ya, shi maga hte man yawng na, Karai Kasang hta galoi mung anhte gaw n-gun atsam la nga ra ai re. Ya dai ni anhte n tsun na nga yang, hti mi i, Saya Yuda Dan, Dai ni anhte Myen mung hpe shi a asak aprat yawng ap nawng kau ai. Gara hku na shi ap nawng lu ai. I. Sara kaba ni tsun mat wa ai, hti mat wa ai shaloi, shi gaw lani mi hta chyum laika hti ai ngut jang, akyu hpyi ai hte, i, gade jam jau jam hkaw kaning re hkum de wa, shi hta simsa ai n-gun, hpring hpring sup sup hte shi gaw dang du hkra, dai ni anhte Myen mungdan hpe shi gaw sasana galaw mat wa ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte ni a lit rai nga sai, dai ni i. Anhte ya dai ni, ndai sasana a majaw dai ni anhte ni rawt jat galu kaba wa maigan shagu hta anhte ni du hkawm mat wa sai. Dai ni nang ngai kaw kaja wa simsa ai n-gun, hpring hpring sup sup hte dai ni nang ngai sak hkrung nga sai kun? Ndai hta Yesu mu ai zawn, gadau gadap naw rai nga ai i? N hpru i, kabrim kabrawng naw rai nga ai i? Dai hpe anhte a hkum hpe anhte galoi mung sam chep dinglik yu na, kaja wa simsa shim lum ai n-gun hte anhte gaw galoi mung lahkam nga ai ni, anhte ni tai ra nga na re. Dai majaw, Yesu gaw masha hpe hkri ba nga ai ni e, ngu hku sha, Yesu gaw mu ai hku rai nga i, dai ni anhte hpe. Rai nga i, anhte yawng rai nga, ngai kaw na hkawt ai hkri ba nga ai ni re. Rai timung, Karai Kasang kaw na simsa ai n-gun lu na matu gaw, Madu hta, Karai Kasang hta anhte gaw galoi mung, manoi manat n-gun atsam la let anhte ni, sak hkrung chye ai ni anhte ni, tai ra nga na re. Dai majaw, ndai gaw, Yesu gaw, Herod hkawhkam, i, Yesu shangai wa ai hten dat ai Herod hkawhkam, i, hpe Yesu gaw gara hku mu ai. I, grai hkrit hkam ai hku shi n mu ai. Mara hte hkri ba nga ai wa, hkri ba nga ai wa, dai hku mu ai. Ai shaloi ndai gaw, ndai gade ram shi gadau gadap re ai i nga yang gaw, daket sasana sara rai nga ai, edi, hkalup sara Yawhan hpe mung shi baw kahtam di kau ya ai. I, ndai gaw gara hku i nga, ndai gaw, hkalup sara Yawhan gaw dai Herod hkawhkam hpe tsun ai, nang gaw, shi gaw shi kanau a madu jan hpe shi gaw kashun la ai hku rai nga, nang gaw num shaw ai wa, shi a num hpe mung nang gaw la shaw ai wa, ndai hku tsun na shi, shanhte ni gaw n na ra taw ai, myit gadau gadap, yubak tai taw nga ai. Dai shaloi ndai Herod a hpa baw e birthday galaw mat wa ai ahkying ten hta ndai gaw, dai madu jan a kasha Salome ngu ai wa gaw ka ai hku rai nga, Herod gaw, "Ke nang ra ai tsun u," nga hte ga, shi kanu gaw, "Hkalup sara Yawhan a baw ra ai ngu tsun u." Kaja wa i hkawhkam prat hta gaw amwi ga hkaw mi sha rai nga, dai hku tsun dat ai hte, hkalup sara Yawhan a baw ra ai. Ndai gaw i, yu dat ai shaloi, hkawhkam kaba pyi shi tai taw sai, rai timung, gadau gadap i mara hta lup taw ai hpe ndai gaw, anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta i, Madu Yesu gaw dai ni anhte hpe gara hku mu nga sai kun? Dai myit yu da ai. Saya Hkawt Dai, nang hpe Yesu gara hku mu nga ai. I, dai ni anhte ni yawng, dai re. Ngu jang dai Yesu hpe jeyang na matu Pilat hkawhkam gaw woi sa wa ai ahkying aten hta mung, Pilat hkawhkam hpe Yesu gaw ga pyi n htan ya ai. I, dai ni anhte dai grai hkrit ra ai law. Yesu anhte hpe ga n shaga sai nga yang gaw, anhte tsang ra sai. Htan ya ai majaw, Pilat hkawhkam i, shi i, jaw ai, n jaw ai, tengman ai, n tengman ai, n chye ginhka ai sha shi gaw ndai gaw ta kashin kau ai, anhte i yawng ndai mabyin hpe yawng chye sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni Pilat hkawhkam zawn, tinang shawng da byin na ai, jaw ai, n jaw ai, tengman ai, n tengman ai hpe anhte gaw kaja wa nan jaw ai hku anhte gaw mu lu sai kun? Dai ni anhte shinggyim masha ni hta, anhte kanawn mazum mat wa yang, sak hkrung mat wa yang, jaw ai, n jaw ai, teng ai, n teng ai, tinang hkrai sha jaw dum ai, amyu myu nga ai. Dai shaloi, nang hpe Yesu ga n shaga mat yang gaw, grai tsang ra na re. Dai majaw, ndai gaw tsun nga ai, dai ni anhte a sak hkrung lam mung, jaw ai, n jaw ai, dai ni ngai gara kaw du nngai, gara kaw tsap nga ai, ngai gaw gara hku jaw ai hku lahkam sa wa ra ai, ngu hpe galaw ai mung, i Karai Kasang kaw na simsa n-gun hpe anhte ni hkam la let, anhte gaw hkawm sa ra na re. Dai shaloi, na a tengman ai hta nang gaw gwi gwi jaw ai hku nang hkawm sa wa lu na re. Dai majaw Pilat a hkawhkam a labau hpe bai yu dat ai, shi matsan mayan shi si mat ai, i. Dai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte a sak hkrung lam, Yesu gaw masha hpe lu su ai hku, n lu su ai hku, ngu jang, engineer, sarawan, mawdaw lu ai, tai nta lu shachyaw da ai hpa nya hpe, dai hpe n yu ai. Ndai wa nye a maga de gade ram man yawng nga ai, gade ram simsa n-gun atsam lu nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Yesu gaw mungkan ga hpe yu dat ai shaloi, gadau gadap let yubak hta hki ba nga ai ni, dai hku nan shi gaw mu mada nga ai hku re. Dai majaw, dai ni, Yesu Hkristu nang ngai anhte hpe gara hku mu nga sai kun? I, dai grai ahkyak ai lu? I, dai grai ahkyak ai. Gara hku mu nga sai, dai ni? Ngai gara hku tsap nga ai hpe, ngai gara hku tsun nga ai hpe, ngai gara hku myit nga ai hpe, Yesu gaw dai ni anhte hpe gara hku mu nga sai, ngu hpe galoi mung myit hkawn nga ra ai. I, dai ni anhte kalang lang gaw kamsham sai ni hkrai re. Rai timung, anhte shinggyim masha re majaw, amyu myu agum alau hkrum katup wa ai ahkying ten hta anhte gaw ngang gring ai makam masham hta jan jan tsap lu ai ni, dai ni anhte dai ra nga na re. Dai majaw, ndai gaw Yesu gaw yubak mara galaw nna gadau gadap nga ai ni e. E, ndai gaw anhte n lawm ga, dai re. Gara kaw du nga timung, Madu a ninghtoi, Madu a sakse, Madu a, i, sakse hkumhkrang tai hkra, dai ni anhte gaw sak hkrung hkawm sa chye nga ra ai. Dai majaw, dai zawn rai nga ai wa hpe ngai hpang de woi wa rit. Dai ni dai re, Karai Kasang a hpang de anhte gaw si shang ai ni anhte tai ra ai. Dai majaw, ndai gaw mayat tsun sai, hki ba la nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai ban sa shangun na. E, dai rai nga, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang a maga de yawng let i, galoi mung anhte gaw mayat shawng nnan tsun sai, hpyi nem si shang ra ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw, tsun ga nga yang, kaji kajaw yubak mara daram sha, anhte gaw tsun gwi ai. Dake i prat tup magap da ai, prat tup mai tsun ai, dai baw ni hpe anhte gaw Karai Kasang a man hta, Yesu a man hta hpyi nem si shang kau ra ai. Masha man hta anhte n gwi tsun timung, Yesu hte nang, nan lahkawng sha, i, ndai mara hpe hpyi nem hkat ra ai. E, dai mara sha rawng taw nga dingsa nang gaw gadau gadap rai taw na re. Kaprim kabrawng rai taw na re. E, dai shaloi nang Karai Kasang a man hta si shang timung nang hta n-gun atsam lu wa na n rai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, Yesu gaw, professor ni hpe mung, professor hku n mu ai, Hparishe, Saduke, laika ka sara ni hpe mung, dai zawn n mu ai. Nanhte gaw hpri hpawn da ai ni, i, ndai ni gara hku tsun ai, lup hta namhtum chya da ai ni hte nanhte bung nga ai. I, ntsa de gaw grai tsawm taw nga ai, kata kaw gaw yet rawng taw ai. E, dai ni anhte ndai hku n tai ga. I, dai ni anhte ni grai tsawm htap hkra, grai hpun sa ai. Rai timung, anhte a myit masin kraw lawang hta san sai nga sai i, Mahte daw kaba 5 daw kaji 8 hta tsun ai, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte gaw Karai Kasang hpe mu lu na ndai. Dai rai nga, dai ni anhte myit san seng dai. Ya hte anhte wora kaw sia bum lo tsun ai, masha, greng ai masha tai na matu, anhte ndai myit masin san seng ra ai, myit masin hpe sagreng ra ai. E, dai re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga sai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, Karai Kasang a yaw shadawng shada ai hta anhte gaw sak hkrung nga ai ni mahkra gaw san seng ra ai. Dai hku san seng ai hte Karai Kasang a man de sit shang yang, shinlum ai, i, n-gun, dai ni anhte hpring hpring tsup tsup anhte hkam la lu na re. Dai majaw, mayat kalang mi tsun sai, Esaia daw kaba 30 hta, ndai gaw hti yu dat ai shaloi i, Israela ni a gadau gadap ai lam ni hpe mu na, Karai Kasang gaw Esaia hpe mayat ngai hti mat wa ai chyum daw hpe hti shangun ai hku rai nga. Nanhte Karai Kasang man de bai kayin u, kamsham let simsa nga mu. Shaloi nanhte n-gun atsam hpring wa na re, rai timung, nanhte ndai hpe n kam galaw ma ma ai. Asan sha tsun ai i. Dai ni anhte mung Karai Kasang a man hta sit shang ai ni, kaja wa e nga sai kun? Dai majaw Karai Kasang hta kamhpa, Karai Kasang a kamhpa ai hte, dai hta anhte gaw shamyet shanat ai ni, anhte ni tai ra nga ai. Yesu hpe kachyi mi sha i anhte aten jaw ra. Dai hku nga yang gaw, siya hkawt tai, ya na lang siya hkawt tai sa tsun ai hku nga yang gaw, grai kai sai, i, Yesu hpe kachyi mi sha aten jaw na, htu dai gaw kam ai hku di da, malung ne, n mai ai. Galoi mung, shi hte aten jaw let anhte gaw kanawn mazum mat wa ra ai. Dai ni anhte laban nhtoi, ya anhte 3000, kalang lang 3000 jan na, ya, siya hkawt ai mungga tsun na nau galu yang 3000 jan mat na, dai ram, dai 3000 Karai Kasang a man hta sa shit shang ai gaw, du na laban langai a shani kaw na kru ya shani a matu n-gun, dai rai nga ai. Dai n-gun, dai ni anhte chye la ra ai. Laban nhtoi na Karai Kasang a man hta anhte tsun dan ra ai. Langai ya shani kaw na kru ya shani du hkra, nye a sak hkrung lam, nye a myit da ai lam, nye a yaw shadawng da ai, nye a lahkam ni mahkra hpe Karai Kasang hpe anhte tsun dan nga ra ai. Dai shaloi Karai Kasang na yang she, aw, ndai nye kasha hkawt ai gaw dai hku, dai hku, dai hku, dai hku galaw na rai nga. I ya, Karai Kasang hpe akyu hpyi sit shang na, Karai Kasang a yaw shadawng shada ai hta n hprai ai sha anhte ni chye lahkam lu na, dai gaw ahkyak kaba dik rai nga ai law. Dai majaw, Yesu gaw kachyi mi sha aten jaw yang pyi shi gaw grai kabu nga ai. Karai Kasang gaw grai chye na ai gaw, yu na, nawku sa baw rai nga. Dai ni anhte shinggyim masha a myit gaw dai rai nga. Tsawra ai nu wa ni e, dai majaw, Karai Kasang, dai ni anhte, nang jaw nga sai kun, ngu na i, Karai Kasang a maga hte man yawng let, Karai Kasang hte nang bawng ban hkat ra ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw nang hpe nhtoi jahtoi ya na, jaw ai hte nang hpe lam madun mat wa na re. I, Ga Shagawp laika daw kaba 3 daw kaji, ora, 5 hte 6 hta, na myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u, na a chye chyang ai nyam hta hkum shamet shanat nga lam shagu hta shi hpe dum u, shing rai yang shi, na a lam shading ya na ra ai. Ndai gaw anhte ngawt chang hku gale da hpe ngai grau n gun lu ai hku rai. Hpa majaw, နင့်၌ လွံၵ်း ရင်ဆိုင်နီ လွံၢ်မှ နဉာဏ် စက်ၵျော် ၶျော်မှ အငယ် နင့် ချက်ဝက် ခေါင်းမူး ရင်ဆိုင်နီ စော်ဝ ဟဲ သုနီ နင့်နီ ၵျူၶျော် တွင်းရှက်ယ jaw ai lam hpe nang hpe madun ya na re. Dai ni, anhte gaw Karai Kasang a man hta anhte sit shang lu ai ni, sit shang chye ai ni, anhte tai ra nga na re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam mahkra hta, anhte, dai ni, anhte Wunpawng ji woi ji wa ni gaw myit grai gadau gadap ai, myit grai lawan ai, gade ram lawan ai yang, shanhte hpe kachyi mi ntsa kalang ta n tu shaw na, du hprut sat re, dai ram lawan ai, i anhte. Dai ni anhte prat hta gaw, shi ninggam hte ninggam anhte galaw shakut shaja lu ai ni anhte tai ra nga na re. Dai ni nang hpe hpa baw lit jaw nga ai. Dai lit hpe nang atsawm di gun hpai shachyen shaja lu na matu gaw, Karai Kasang kaw na simsa ai n-gun, ndai hpring hpring tsup tsup nang kaw nga ra ai. Dai n nga sai yang gaw, nang gaw gadau gadap rai mat na re. Htura galaw la na zawn, ndai galaw na zawn zawn, dai ni anhte mungkan hta sak hkrung nga ai, shani shagu gaw anhte gaw kyin nga ai i, kyin ai. Dai ni ngai America mungdan kaw du ai shaloi ngai grai lu sa sharin la ai gaw, America mungdan kaw nga ai ni hpe mahkra gaw ndai law kaw bang da ai. Law. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni gaw, ndai kaw, ndai kata kaw na anhte ni sak hkrung na. dai rai nga ai. Dai ni mungkan kaw gara hku byin hkrum hkan nang hkan sa ra ai rai timung, dai mungga hta, dai mungga hta, anhte gaw hkawm sa ai ni, ndai kaw na n-gun atsam la let, anhte gaw sak hkrung chye ai ni, anhte ni tai ra nga na re. Dai majaw, ndai gaw tsun da nga ai, Shakawn Kungdawn 46 hta, amu sha nga mu, amu sha nga mu, hkum gadau gadap, amu sha nga na ngai Karai Kasang rai hpe chye mu. Dai ni quarantine byin ai, ya ngai ndai hku hkawm, kayin hkawm ai hpe masha ni grai tsang ai. Ati ngai mung grai tsang ai. Hpa majaw, shinggyim masha rai majaw, yawng gaw tsang ai. Rai timung, amu sha nga na, anhte jaw ai hku anhte sak hkrung na. Dai ni anhte COVID byin ai majaw, lata shin ra ai, gap gap ra ai, n-gup gap ra ai, dai hpe anhte gaw n mai, hpa majaw, n mai ningdang kau ai. Dai ningdang ai hte gaw nang hkrup sha na, dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte mungga hta hkan nang hkan sa ai ni yawng mung dai re. Karai Kasang a mungga hta chye hkan nang hkan sa na, amu sha nga na, Karai Kasang a myit ra ai hta anhte ni chye hkawm chye sa ai ni anhte ni tai ra, dai shaloi sha anhte gaw gadau gadap ai ni anhte n tai na re. Dai ni anhte hta mungga n rawng sai kaw na gaw, tinang kam ai hku ayai mat ai. Wenyi atsam anhte hta n rawng mat sai i nga yang, tinang kam ai hku ayai mat sai. Dai shaloi, nang hpe Satan gaw kabu gara hkap tau hkalum na nang hpe shatsaw dat na re. Satan gaw, adi Satan shatsaw ai ngu gaw, hpang jahtum hta bai kabye chingchya kau na re. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte sha anhte gaw myit hkrum kahkyin gumdin let, Karai Kasang a simsa ai n-gun kata hta, anhte gaw chye hkawm chye sa ai ni, chye myit chye mang ai ni, anhte ni tai ra nga na re. Dai majaw, Karai Kasang gaw, Karai Kasang ra ai hku nga let, Karai Kasang a hkyen lajang ai hta anhte gaw chye hkawm chye sa ai ni anhte tai ra ai. Ya, mungga hta nga ai Dawi hkawhkam, grai simsa ai shi i, sagu rem na a pyaw pyaw law law Karai Kasang hpe galoi mung myit dum let shi gaw sak hkrung ai wa re. Dai shaloi shi Gawrat hpe sa gasat ai shaloi hta mung e e se se sha re. Dai ni nang hpe Karai Kasang nye lata hta ap sai, grai pyat pyat ta ta bai i, e e se se sha shi tsun kau ai. Dai ni anhte ni hta hkrum katut wa ai htin hta, amu sha nga na, ngai Karai Kasang re hpe chye mu. Dai rai nga ai. Dai majaw, Daniela hpe bai yu ga i. Lani mi masum lang shi hpe gade ram hkrit shama ai rai timung, e se sha re, lani mi masum lang akyu hpyi ai. Hkanghkyi lawng kaw lahpraw hpraw na shang mat wa ai. Dari hkawhkam gaw shi hpe tsang ai. Woi, Daniela e, na Karai Kasang nang hpe hkye la sai. Hkawhkam wa e, ngai a pyaw sha nga nga ai. Lawan shaw la. Dai rai nga ai. Ngu jang Yawsep, shabrang. Ya ndai gaw ramma ni grai nga ai. Karai Kasang hte rau hkawm yang, kaning rai agum alau kata kaw na ma rawt, hkrum katut timung, Karai Kasang gaw shaw dun la na, htaw hkawhkam aya jaw kau ai. Karai Kasang a simsa ai n-gun, anhte hta hpring chyat nga ra na re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam mahkra hta, Karai Kasang a kahkyin gumdin let, Karai Kasang a man hta anhte ni dingnyawm let, galoi mung akyu hpyi n-gun atsam la let, anhte gaw chye hkawm chye sa ai ni anhte tai ra ai. Yu ndai gaw mung, Chyum laika gaw Shawlu hkawhkam, gadau gadap re i, Dawi mun mun, Shawlu hkying hkying nga shaloi shi gadau gadap re mat ai. Dawi hpe hkan gasat ai. Rai timung, shanhte shada sha ai ga law hkat, nju hkat na, grau n-gun yawm mat ai, gadau gadap re ai majaw. Hpang jahtum, Dawi gaw 10 ning ram shi hprawng hkawm na, e e se se hkawhkam tai mat ai. Dai rai nga, dai ni anhte a sak hkrung lam hta, amu sha nga na, Karai Kasang a yaw shahtawng ra, Karai Kasang a matsun hta, dai ni anhte gaw sak hkrung chye ai ni, anhte ni tai ra nga ai rai re. Dai majaw i, dai ni anhte, ndai, Karai Kasang hpe kamsham ai gaw shinlum lam rai nga ai. I, laban nhtoi hta anhte gaw jahkring mi Karai Kasang hpe aten jaw ai gaw, wenyi n-gun atsam anhte hpring hpring hkam la lu ai lam anhte rai nga ai. Dai majaw, mayat tsun sai, laban nhtoi gaw hta anhte gaw Karai Kasang hpe anhte gaw tsun dan na, anhte a sak hkrung lam mahkra hpe Karai Kasang myit ra ai hku anhte ni chye hkawm chye sa ai ni, anhte ni tai ra nga ai re. Dai majaw, ndai gaw tsun dan nga ai. Dai ni anhte a sak hkrung lam, Mahte laika daw kaba 10 daw kaji 16 hta tsun dan nga ai. I, lapu zawn, hkrudu zawn. Dai ni anhte masha ni gaw gadau gadap rai na, hpa baw yang balai, i, balai hkut ai nga baw i, dai baw n re ai. Dai, ndai Chyum daw hpe ngai anhte jahpui ginwang kaw hpyen shang wa ai shaloi, ndai Chyum daw hpe ngai grai chye na mat ai. Anhte gaw anhte hpe n gap dingsa la taw nga ai. I, ndai shaloi anhte EC hpawng re. Hpyen ni shang wa yang, anhte dai yang htaw kaw na, kinyu ni gaw htaw hpyen dap gaw, shiga sa ya dat. Dai kaw gaw anhte htaw hpyen dap kawng kaw na, anhte manam ai, anhte EC hpawng, anhte magam gun ni yawng manam ai, kaw gaw shana tup shanhte sanat hte gap ai, laknak kaba hte i shanhte gap ai. Anhte nga nga ndai bawda ntsa kaw nang grrrrrrung nga yang htaw i nmai hka hte sa hkrap mat ai. Ndai shana lama wa ndai gaw laknak kaba hkrat yang yawng hkrit na htaw yung de mung masha n chyup ai, ndai gaw yawng hkrum ai, anhte ni yawng si dawm rai na re. Rai timung, i Karai Kasang, ya, dai majaw ndai hpe tsun yu ai gaw, ndai lapu zawn hkrudu zawn gaw, amang ya anhte ndai hku kachyum kalam byin wa sai i nga, anhte ndai zuphpawng hpe hkring kau na, anhte gaw hpang de galaw baw rai nga, anhte gaw grai kabu hte galaw na yang, myen ni n kam yu wa ai hku rai nga, anhte hpe n ju wa na, shanhte akying akang gap ai. Rai timung, jahtum, anhte sara langai hpe gaw ndai, nanhte mung na na sai, lahput kaw hkra mat ai. Dai shaloi sha, ala myen ni anhte hpe gap nga ahka, gade ram anya ngu gaw i anhte ni, anya shakawng ai ga rai nga. Dai kaw na gaw, kai, anhte ni, shi buga, shi buga de, dai hprawng ayai mat wa sai gaw e. Dai hkra ai wa hpe chyawm gaw, sara langai hte atsawm di, tsi tsi na matu, ndai hku tawn da kau ra. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, dai ni anhte a sak hkrung lam hta i, kaprim kaprawng, kadau kadap n re ai sha, simsa ai hte, Karai Kasang a man hta anhte ni sit shang chye ai ni, anhte ni tai ra nga ai. Lapu zawn hpaji rawng na, hkrudu zawn myit singdi ai ni, anhte ni tai ra na re. Dai shaloi Karai Kasang anhte hpe jaw da ai, ndai simsa ai n-gun, anhte gaw hpring hpring sup sup lu na, anhte a sak hkrung lam mahkra gaw Karai Kasang myit ra ai hku hta anhte ni hkawm sa lu ai ni anhte ni tai wa na re. Dai majaw, jahtum hku na tsun mayu ai, nambat langai, Karai Kasang a n-gun la chye ra ai. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw da ai, dai hpe anhte atsawm di chye hkam la ai ni anhte tai ra ai, ngu jang, Karai Kasang gaw yawng hpe galaw ya lu ai Karai re. Dai ni anhte gaw, ha, ngai galaw da ai, ngai shakut da ai, ngai dang di da ai nga na, ngai, ngai, ngai nga na, dai majaw, anhte bum kau gaw zawn, oh, ndai gaw nye a bum, ndai gaw nye a kawa sun, ndai gaw nye a hpun maling nga, nanhte n kaya ai i, dai yawng, nanhte hpun mi sa hkai da i, ngu tsun yang, shanhte bai mau mat ai i. Karai Kasang yawng galaw da ya sai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw yawng hkum tsup hkra, ra n rawng hkra, i, yawng jahkum tsup ai, dai hpe anhte gaw bai shamu shamawt mat wa ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang a simsa ai n-gun hpring tsup ai hte anhte gaw hkam la chye ai ni, anhte ni tai ra na re. Dai majaw, tinang byin dum ai hku n mai nga ai. Tinang byin dum ai hku n mai nga ai. Mayat, Ga Shagawp laika daw kaba hta tsun ai i, na a myit masin mahkra Yehowa hpe gam, na a chye chyang ai nyan hta hkum shamyet shanat nga. Dai re, dai majaw i, Karai Kasang myit ra ai gaw, ngai hpe Karai Kasang gaw gara hku hkang nga ai, gara hku ngai hpe lam madun nga ai, dai kaw anhte ni chye hkan nang hkan sa lu na matu gaw, simsa ai a n-gun i anhte gaw hpring tsup nga ra ai. Dai majaw, jahtum gaw, Yesu gaw galoi mung shaga nga ai. Hkri ba la na lili gun ai ni e, ngai hpang de wa marit, ngai ban sa shangun na. Dai majaw i, dai ni anhte ni yawng gaw i, Karai Kasang a simsa ai n-gun lu na matu, Karai Kasang a maga yawng let, Karai Kasang hta n-gun atsam la de, anhte a sak hkrung lam hpe hkawm sa wa ga, ngu na i, dai ni na mungga hpe ndai ram mi, tsun n-gun atsam jaw dat ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw hpring tsup nga u ga law, anhte akyu hpyi la ga. Jeju hpung yep bang ya ding chyet la, hpanye ngadung sangsu diu ni kang di saw di shaman di, gyu yip hpe, ju yip hpe, hpau tap yip hpe ngadung ni, shwi law nyi da, jeju asang awo mang saw e. Na chyeju ni hkyung aw, na chyeju hkauma ngadung maw, dai nye ya, dai nye yaw nye yaw ya, hkanyik na ginshang labam bungyi ma, hai Amerika mau, hai Michigan, nawku hpung, nawku jung ma ngadung maw, isu nang ni chung da pai da dung da maw da da, yawm saw ngadung maw, yaw hkam yu zi, sawng yang, na shaw lang aw. Mang saw e, mang saw e, hkanyik na mungdang ni ngadung maw hyau gyaw yu gu, mang saw chyang ma dang nyem tap yawm saw ga ngadung maw chyang ma, ding ding jet jet baw nyi cha hkye ja zi ya tyang te, hkanyik mang saw da shi hkawm ma hkan nam ye yui wang la, mang saw da nyem tap da yawm saw ding jet zi ya hkanyik ngadung maw, se su se e se nyi se yap se lawm se hkau se chung se pai se yawm kat law da da chyeju yawm saw ngadung maw htaw ma mang saw nang shaman di nyi ya, hkanyik ai Michigan, nawku hpung htaw ma ngu shat mang saw nang shaman di ya, nya maw ngam tu taw da ahkyaw achyi ma mang saw da yawm saw ding jet zi ya, alawm maw yaw poi yaw tawt law da da chyeju yawm saw ye mang saw nang shaman di ya, hkanyik nawku jung di la mang saw nang ni, ni chung ni pai, mang saw na shi hkawm ma yawm ni dong nyi bang tang a maw htaw ma, na yawm saw ding jet zi ya, nya maw tang a maw da, kang saw dwi chaw dang a ga ze la, gung tang yi hpe, ju yi hpe, hpau tap yi hpe, yaw su yaw e, yaw lawm yaw hkau nyi da da chyeju, mang saw nang shaman di nyi ya aw, mang saw nang chyeju hkyaw di nyi ya, nla hkanyik ngadung sang su tyu ni, ahkying 800 hka mu, zung luk di shaman di chyeju hkyaw di nyi da, ngadung ni hkyaw yu nyi da, hkyaw yu yan sai, Yesu zawng nying hkyang ma, akyu dung maw, chung pai kat chyeju asai o mang saw e. Amen. Anhte hpe asak hkrung ai mungga hte n-gun jaw mat wa ai, anhte tsawra hkum ga ai, anhte a kahpu kawa, sara hpe grai chyeju dum ai hku re ngu, Karai Kasang kaw na n-gun atsam grau jaw rai nna, Karai Kasang a magam hta grau na ap nawng shanglawm daw jau lu u ga. Anhte dai ni na nawku ai lamang hpe hpungdim sa wa na matu, mahkawn hti hkum 121, mahkawn hti hkum 121, ဗမာလို သီချင်းနံပါတ် 170 ကျွန်တော် program ထဲမှာ အားလုံးထည့်ထားပါတယ်လို့၊ တွေ့လို့ရှိရင် အားလုံးအတူတကွ မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့မှ ချီးမွမ်းခြင်းအားဖြင့် ဒီနေ့ဝတ်ပြုခြင်းအစီအစဉ်ကို ရုပ်သိမ်းဖို့ရန်ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Karai Kasang a n gaw n wai tsawra myit, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi ningshawng ai, Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi masum rai ting langai sha rai nga ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu kaw na, ngwipyaw simsa kabu gara ai chyeju, raw jat galu kaba awng dang ai chyeju hte, san seng chyoi pra dinghpring ai chyeju gaw, dai ni nang Wa nawku Htingnu de sa let, nang Wa chyeju ni hpe sa du hkam la nga ai nang Wa kashu kasha ni, Facebook ntsa hku na shang lawm nga ai nang Wa kashu kasha ni hte, dai ni nang Wa asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun ya nga ai, anhte tsawra hkrum nga ai anhte a kahpu kawa, sara kaba Reverend Lape Hkaw Tai hte, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, hpung masha ji nban yawng a ntsa, dai chyeju ni gaw ya kaw nna htani htana e agrin nga u ga law. Amen. Amen. Amen.